Mane 6 feet gari tongmani. Mane ekdom round kotor nawi. इससे पहले खत्म करना है। Mane nwng tini ni estimate khaidi. Mane gari sani bo noro yakung khaio. Tini bo. Thik. Acha, oro se khe tang fishing khe. Boro, boro ta. Boro puja khe bo. Actually, program ya, oro chwng kaisa Maharaja Bir Chandra Manikya ni kaisa chuknanai. To o elaka wngwi ni bung pharjakmani. Kwdwkma elaka rokni lukurokni demand tongmani je Maharaja Chandra se oro kaisa ni bagwi. Phiya ba nukha agi rogo public ni demand ignore khaijago. Tabok chini bubagra ni netritwe tabok ADC haphang chorok tongo. Ani bagwi chwng sokha o jaga o kom se kom o Maharaja ni kaisa statue khairani bagwi chwng wnglaikha. Chwng omo statue unveil khainai. Chini statue sculpture swnamjak already paijak. Tabok base paikha hwnkhe no chwng khai manai. Doima chwng bono nai.